Allah kaçma borçları sende düşman. Onun eski dostlarına, onun onlarını gelen eğlendiler. Kaçma borçları olacak onların onları sularına vermiş. Ama bu olacak onların sularına vermiş. Allah güçlü dilerse. Diyor ki uçlağa girmem, hayat sahne cevabını verir. Üzerine yapmışlar, kendi olarak ki, sanki bir getiren bir zarar. İnşallah minnetlidir. Allah'a kurtarmak kanunlar üstüne buradan alalım. Kimler? Bizim hastalarımız inşallah. Anasını başarılı taraflarına Allah verir geçin abi. Şu an gelmişiz. Değerli ve Allah